«Мисс Абахай» уғаа сіліг морсымнығ иртірілчеткен республика марии полча. Анда иптіг, ӧткін хылыхтығ, сылығ, кеен хакас хыстары аралазадырлар. Пӱӱл ол читінҷі хати иртірілер. Ағаа тимненіс пасталыбысты. Иди 4 мартта Кадышевтің адынаң культура кінінде 17 часта таллағ чардығы полар. Анда 16 частағдаң сығара 24 часха чит парған хыстар постарын кӧзіт пирер оңдайлығлар. Хайди даа хара кӧгенектіг килзіннер, узуны тізекке читкелек ползын, ағаа хоза 10 сантиметр каблуктығ ӧтік кизерге сурынчалар марығ тӧстегҷілері. Ам пістің прай национализированный полар, ам тӧлліг тадар, тадар тӧлліг полар, вечернее платье тоже полар, национальный костюм, паза визитка, приветствие, ол тоже прай тадар тілінең апарылар. Ну и таланттар тоже анда халар, но піс хайди итчебіс, то, что пу марығ, я, олар уже хайди репетиция, ол чон марығы. Ноябрь айда піс идібіс межрегиональный марығ, я. Регионнар аразындағы «Абахайлар» марии пістің республикада пастағызын на полар. Аны пӧзік синде иртірібізер ӱчӱн алызығлар кирілер. Олардаңар кӧрігҷілер финалда ла піліп аларлар. Ол иртер 22 апрельде Кадышевтің адынаң культура кініндегі улуғ залда. Чоннар аразында иртірілчеткен чайаачы арғамӧрилер синінең пірдее халбасха сағыстығлар марығ тӧстегҷілері. Аннаңар оларға кӧп тоғынарға килізер. Ар пістің хаҷан подготовка полча, вот анда ар. А вообще, пістің анда хайди дружелюбная обстановка анда. И піс, ниме, тоже сағынчабыс, хайди полыс пирерге каждый хысха, я. И кастингті, и кастинг соонаң тоже пістің анда сағынчабыс. Ну, полыс пирчебіс, ниме. Хорыхпаңар, киліңер. Пӱӱлгі республика мариинда алнындағы чылларда араласхан абахайлар сценаа сых поларлар. Пілдістіг, оларның опыттары пар. Че оңдай пирілгенде, пасхазына даа посты ноға кӧзіт пирбеске. Мында кізінің кӧңніліг кирек, кил парыңар таллағ чардығына. Орта пас чӧрерге, ипти чоохтанарға кӧзіт пирерлер, ӱгрет саларлар специалисттер.